Tere, kena hommikut teile, armsad sõbrad. Ma setupin teid mugavalt siia minu kõrvale, minu sossus voodis. Mul oli väga spetsiifiline plaan tänaseks videoks tegelikult. Nagu ka ju eelmises videos läbi käis, siis või ma enam ei tea isegi, kas käis, ma lõikasin nii palju välja. Siis sel suvel ma tahtsin iga selle videoga ennast kuidagi mugavustsoonist välja pushida ja täita enda mingit suve paketlisti tegevust. Küll aga sattusin ma üle väiksesse loomekriisi. Mulle ikkagi kuidagi tundus, et ma olen nii tehniliselt nendele videotele lähenenud. Mõte oli teha päevilma telefonideta. Mõte, et ma nagu ülitehniliselt sellele lähenene telefoni ära panen, siis mürida midagi filmida ja maksime seda liiga palju skriptima, siis ma tundsin, et see ei ole enam üldse see. Ma endiselt proovin täna oma telefoni väga vähe kasutada. Näiteks hommikul ma läksin hästi korraks Instagramis, ma sain aru, et ma juba scrollin seal liiga kaua ja mediteerisin natukene, see oli ülimõnus, ma oleks peaaegu uuesti magama jäänud. Siis vaatasin Stranger Things hommikul telekas. Ma oli tunne, nagu ma oleks uuesti väike laps, kes vaatab haigel hommikul koolipäeval mingid multikaid. See oli väga-väga mõnus. Uuesti on nii ilus ilm täna, wow. Me panime Annaga täna samasugused kleidid selga kogemata. Siit ei ole näha, aga Maria nüüd otsustas samasuguse osta. Palun vaadake neid preilisid ja vaadake, mis esimene asi mu haulis. Reaalselt siuke kleit. Ja me tästi kogemata. Nemad tulid kogemata. On minu asja meelega, mis on vist veel hullem. Me käisime shoppamas ja ma ossin lisaks sellele kleidile muid asju ka, nii et ma tahtsin ikkagi teha väikest hauli teile. Esimese asjana ma soetasin sellise väga vahva nahkseeliku. Minu esimene nahkseelik elus, mis mulle päriselt selga läks. Ujumisriided, mis on põhiline asi, mille pärast ma läks aita, et teisi riideid te näete ka suvepodcastides, aga mul on olnud väga halb lugu bikiinidega, nii et ma soetasin omale sellised Calvin Kleini bikiinid, mis see värv on minu mõelest imeilus, see lõige on imeilus ja nagu kui särtsakas ja vahva. Tadaa! Vaadake meie tänast uniformi. Suve hoia võib lugeda avatuks. Ja nüüd, sest iga video, mis me teeme, meil on samasugused kleidid seljas, sest miks mitte? See läheb nii nunnu välja. Külm ikkagi. Oda, rahu! Vabandust! Mis saab? Kõrge, kõrge, kõrge! No nii ei saa teha olemas kuhis, ma pandin kaardis! Nii päevitus, nii pikk. Mina panen alati kookosvili peale. Ja mis sa teeb siis? Tõmbab päikest. Kuidas? Lihtsalt tõmbab. Nõõrist või? Mina kannan mütsi, et ma ära ei minestaks ja ära ei sureks, ei on palju vett, et oleks mõnus. Joon vett, et mul ei tuleks peapöörit. Ma olin üliexcited on ja toa, et mul hakkab nii ruttu päike peale, et vau, et see suvi ma olen tõesti, ma olen nii valmis. Ja siis Anna oli mingi tead, Maria, et pesemata nahal hakkabki kergesti päike peale. Ei olenud seda. Ei, ma sain teada, et mul ei hakkagi päike kergelt peale, vaid ma olen lihtsalt pesemata ja koorimata. Nii et cheers to that, meil on väike jäätise paus. Olen olnud päevitajate round number 2. Meie seast on Helen lahkunud.
mitte igaveseks kõigest tänaseks. Tema läks koju, aga meie jätkame ja ärge üldse muretsege. Meil oli vahepeal lõunapaus, me käisime ujumas, nagu te lägite, aga me panime kõik uue kihipäikse kreemi riti näkku. Siia peale panime õli ja ma teen väikest eksperimenti. Mina panin oma shampoosa juurde sellised tähekesed. Ma kavatsen teha väikest päikse tatuud omale, nagu te näete. Minu päik tähekese stickerid väga mingi tulemust ei annud. Ma oleks pidanud panema kohe hommikul, kui UV oli 5. Mis ma tahtsin öelda? Meil oli lõunapaus, on ju. Mis siis tekib peale lõunapausi, Anna? Väsimus. Väsimus. Anna ütles väsimus ja vajadus lõunauneks. Aga teate, mis aitab meil sellest vajadusest üle olla? Belief, kes on tänase videoga sponsor ja kes on kuidagi juhtumisi kõige ägedamate suvevideote sponsoriks sattunud. Nad sponsoreerisid ju seda 24 tundi vangla või 12 tundi, 24 tundi vanglas videot. Ja kui ma mõtlen Beliefile, mul tuleb rääkselt suvi meelde. Sest ma mäletan üks suvi, mul oli nendega mingi süge tiilga, et ma tegin storist ja ma nägin räigelt vaava. Need olid nii ilusad, ma olin väga uhke. Nagu meil on garaaži tekinud spetsiifiline koht, mis on Beliefi jaoks. Nagu kuhu me neid sätime, mis on väga vahva. Ja minu lemmik maitse vahetub reaalselt iga nädal. Hetkel on selleks pirn. Eriti suvel, kui sa tahad energiat nagu mingil värskel moel saada, siis see on minu mõelest vives. Praegu ma joon suht lahjat varianti, nagu mis mitte lahjat, aga tähendab nagu leiget. Aga ma soovitan seda jääkülmana või jääga juua, sest siis see on nagu the best of the best. Mis on veel naljakas, kõik mu sõbrad varastavad Beliefi alati räigelt. Nagu Anna ehele nikuinii, aga üks kõik, kes mu juures käib, on alati mingi, kun nad on kuullut Beliefi stashist, nad on mingi, Maria, kas võib võtta? Te võite kindlasti mõelda, et Maria, sa pidid ju igas oma suvevideos tegema midagi, mis on sinu mugavustsoonist väljas. Ja mis oma tagaajas päevitamise ja basseini rujumise juures on sinu jaoks täpsemalt mugavustsoonist väljas? Ma tean siin, et te seda mõtlete. Eilne oli rohkem sükene relaxation day, sest kogu see nädal on minu jaoks tegelikult väga mugavustsoonist väljas. Täna on siis kolmapäev. Minu jaoks ülehomme, ehk sel reedel filmime me selle suve esimest podcasti, suve eri podcasti ja meile tulevad küll külalised, kes ei ole absoluutselt mitte ühelgi moel minu tavalises mugavustsoonis ja see on minu kõhtu närinud tervese nädal. Juba kolmas päev ma muretsen sellepärast. Nii et see on see, mis see nädal on minu jaoks väikene enesületus, aga see on okei, me saame hakkama. Hetkel ma tulin üldsegi õue sellepärast, et me seda podcasti salvestame. Siin meie grillkojas, sest ma mõtlesin, et jaanipäeva podcast kind of fun ja ma pean saatma meie armsale karjääristuudiale mõned pildid, kuidas ma tahaksin siin setupi teha, nii et nüüd ma peaksin selle välja figurema. Nyt ma olen püromaan. Niin. Okei, okay, niin on päris okei. Okay. Kas niin on hästi? Paperimajandus kõik see, et see on veits keerulisem. Eks nüüd? Se, et nagu, me käime nagu mingit nägedes. Se on see, et reaalselt on taalis 3 tundi auto, kui saab suusaa. Sega. Seal on confidential information. Ära filmida, ta on aasta meelelahut. Ära filmida. Ei, teda ei filmida. Stop. Ei, aga päris, et mis... Lähme teeme ja palun. Juba mul hakkavad küüned vasti muidu juba. Nii et hakkame lähme. Oi, probleemid. Need on probleemid. Meil on vist aeg minna või? Mul hakkab pediküüri kohe. Kuidas tunne on? Väga palav. Oh my god. Kas olete valmis nendeks? Ma ei ole. Ei no, ma olen nii pinges, et te kirjutate. Sa juba hakkab jooma. Ma ei taha. Need ei ole nii hullud ju, te maitsesite. Noh, jah. Ei, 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 oh my god. See 2 eurot selge taha. Oota, aga arvutid pole vaja rohkem. Vahele vaja. Ei, aitäh. Ma ei saa oma võlga tagasi maksta nüüd, mida isegi pole vaja. Kõik jäid ilma nüüd. No, ma võtsin selles oma sellest piggybankist ka veel, Helen. Come on. Ma maksan sulle 2 kordset tagasi. Nüüd oled sina mulle 4 euri võlgu. Ma tahan siis 8 saada. Alustame Andrei Sevakini juuste eemaldamisega. Sest ta peab niikuinii ju... Haircut change! Ma pead niikuinii lõikuma minema. Paskati, jah. Sellepärast, et sa ju võitsid meelelahutaja selle.
Niin. Oh. Pääsitse minkä proksuma jakkaisin. Okei, tää vaikka. Pane vielä. Oi jää vielä. Mä tekän teitä jää joku tässä materiaali nyt se. Kohan ottaa vaan, okay. Andrei juukset on nyt fire. On sen jo pari saus. This burning. Ootta, sen jumalinus pitkä. Ai tää heti palautette mennään. Pane vielä. Pane vielä, kerke leikikkä sinne. Sä todet, sen on välis kuulusta, jättä ei näytä. Kuule. Oh my god, ei! Andrei on tunnukka sitten. Mä oon suojannisena siis. Ai tässä on hieno. Kui te juba küsite, siis üks minu isiklikult lemmikuid asju elus on see, kui sa ärkad vahval suve hommikul ülesse, oled ennast reaalselt üle nädala aja mõnusalt välja maganud, lähed kööki on ja valad endale valmis kohvi, valad isegi kaussi krõbinad valmis ja avastad, et piima pole kodus. No, see on selline kind of fun hommikune adventure, kuigi ma loodan, et ma reaalselt ei näe mitte kedagi oma adventureil, sest ma ei näe kõige meeldivam välja. No nii, sõbrad. Meil on selline väike hommikune chat nüüd üksteisega. Eile me siis filmisime esimest suveepisoodi, mille kohta ma liiga palju ei taha teile ära öelda, aga fakt on see, et ma olin peale seda täiesti surnud. Mul oli kohe peale seda küünte aega, vaadake kui armsad küünekesed. Ma olen käinud sama küünetehniku juures aastaid ja eile oli esimene kord, kus ma läksin nagu reaalselt peaaegu full on magama ja ma olin terve aeg niimoodi. Sest ma olin nii väsinud. Aga nagu, kas kellelgi on veel suvel see probleem, et nagu sa tahad võtta igast soojast päevast kõik, sest sul on tunne, et see võib see viimane soe päev olla minul kogu aeg. Cheers! Mini unboxing. Tellisin natukene beauty stuffi. Miski pärast kõik tahavad soovitusi selles valdkonnas alati, am I right? Selline näopuhasti, mis on salit sülhappega, ehk problemaatilisele nahale nagu see ülihea aktiivne näopuhasti. Ja siis ma tellisin sellise Elfi primerite väikse nagu komplektikese, sest Liina kasutas minu mõelest mingit Elfi primerit. Vaadake, kui nunnutad on. Vaadake, kui armsad. Oh my god, mu küüned. Showing off my nails.